Chicos, este es el árbol de los pájaros. Bueno, todavía no hay ninguno, pero aquí he puesto su bebida para los pájaros. Y ahí he puesto la comida, que es granulado y pienso de ponedora, de gallina. Y hay una caseta, que no creo que usen ninguna de estas cosas, porque estos pájaros son salvajes y tienen, mirad, agua por ahí, agua muy lejos y comida que es hierba y nidos. Pero bueno, por decorar está bien.